soft heart dem ketch fi do dem sitten deh, yuh know. Because all a tuggy tuggy somebody a go down a yard. Dem nah ask dem people deh fi bring up nothing. Dem nah ask dem, yuh know. People face it pon dem mouth and lie pon dem mouth and rank as yuh answer, as dem ask something and answer back. Dem nah ask dem people deh. Cause dem fraid a embarrassment weh people will seh to dem. So dem also dem nah ask dem. Yeah. So dem ask somebody weh dem know have a soft heart and dem something deh. Sometime I wish di judge can see some, sometime. Yuh understand mi? She nuh fi do it. Mi nuh want she get no, mi nuh want she get no time. She never know. If somebody set her up deh so. She don't have no mental health. Well, mi nuh know a who. Mi nuh know a who. Yuh understand mi? Hot Stepper, mi nuh know a who. Mi nuh know a who. It's just that di comments dem, mi a talk off a di comments dem weh deh pon mi page. It's like some people and a seh, like seh, mi see one comment a seh, oh, it fi seal, she fi go a di shop and get it and it seal. And dat fi inna it, drugs fi inna it. Beautifully made, thank you. She's got a low IQ. Cause nowhere, morning Kim, nowhere. Nobody nowadays a care nothing fi nobody. Nowhere at all. Not even rum. If yuh want rum, yuh buy it a yuhself at di airport. Buy it yuhself. Mi fi go this inna mi car, yuh know. Mi fi go this inna mi car. Get it, Flaming Nora. Suppose to go get it MOT. How will she prove she didn't know? That's the issue. Bwoy, mi nuh know. Cause mi never fall inna dem trap deh yet. When mi go Jamaica, yuh know yuh have yuh cousin dem a come by or who a come by come look fi yuh. And like people Jamaica house, yuh know, like people come and come look fi yuh. If yuh ever, wah gwaan up, yuh nuh know who can slip and slide go through di house or seh, "I go use di bathroom deh and come back," and dem buck up on yuh suitcase. Yuh know seh mi go Jamaica, not even suitcase weh mi carry go a Jamaica, mi bring back. If mi fi bring back things, mi go Spanish Town dat morning. Cause yuh know mi flight haffi reach a airport by 12. And mi go Spanish Town and buy, mi go uptown and buy one new suitcase. Mi buy a new suitcase because mi nuh care wah happen. From di suitcase deh right now, so mi nah carry back. Mi always lef money fi buy new suitcase. Yuh buy a pulley, new pulley, and one new suitcase, bring back one. So anybody nuh do dat a Jamaica, mi don't know wah happen to unu. Mi nuh trust nobody. Nobody mi nuh trust, because family a come inna yuh house and everything. Buy one new suitcase and nuh tek nothing out a yuh. Save back dat money inna yuh sitten and have it fi buy a new suitcase. It coulda lock up likkle more. People can go inna suitcase weh lock up. Hey! I wonder if dem a hear mi back. Dem a hear mi? Mi never come back wid my same suitcase. Juju British add mi. I mi nuh know who yuh. Mi nuh know, mi try add yuh, mi nuh know. Mi always a work pon da page, yuh know. And da page, so if yuh send a request, mi nuh know who yuh be. Mi feel sorry, mi feel sorry fi What, Juju? Yeah, what's going on? Wah yuh have fi seh? Mi deh, mi seh mi deh a Miami, but mi seh mi haffi come up here real quick. Wah mi need fi understand, Lasco sell a England, so why would she let her bring back Lasco fi her? It nuh mek sense. Yeah, people queue up Lasco from Jamaica all di time. Every time, all the time, people do bring it up. Lasco, people still bring up Lasco. It's just like how rum Sally-Ann dem bring it rum from Jamaica. But Yeah, they do. Mi nuh know how she a go get out of this, because how she a go prove seh, yuh know, she do what she do or whatever inna di Lasco. I never know how dem get out of it yet. This a one yah. She's my sister. This a one yah. It Sticky bad. Is it sister calling Goodbody? This a Sticky. I bring back Lasco every time. Yeah, people do bring back Lasco. People bring back a lot of things, and it's still Sally-Ann. But yuh know, mi go down there and I bring up Lasco already, and they take it from mi. Is it? They take it from mi at airport and seh milky product. Yes, because a dairy. Some people might get away with it. Mi know people will bring it up and dem literally take it away from dem. Mi sorry fi unu whoever family is on it, but bwoy, mi sorry fi yuh. It seem like unu have a, add di sister, mi a try add di sister. Sister, send a request now, please. That is sad though. Jesus Christ. Mi just sorry fi her, just sorry fi her. That's all mi can seh. Trust mi. Somebody fi do mi family. Mi nuh want nobody do mi family. Mi tell mi family. If unu come to mi, mi nuh want nothing from nobody. Nuh can nothing come give mi. Exactly. Colleen, mi sorry fi hear that here, baby. So sorry. That reach your family. But trust mi, if unu have, then if Colleen nuh come on. I'm trying. Mi nuh care nothing fi nobody. Mi sorry bout that one deh. Mi nuh care if a patty mi a buy, mi buy it at the airport. If a rum, mi buy it at the airport. 'Cause mi nuh trust people. Alright, alright, Colleen. Let me come off of the live. Yeah. So sorry to hear about your sissy. Sister have diabetic and bad sugar, yuh know. Mi call Munchie this morning, yuh know. And mi seh, "Munchie, wah mek yuh wicked and do this to mi sister so?" Mi sister, Oh, God. Mi sister fight fi get her stay up here, yuh know, 2.5 year. Mi Oh, sister have God. Oh, my God. Fight, yuh know. Dem carry mi sister go to airport fi deport her, and mi sister fight and get her stay. Yuh think mi sister woulda be foolish? She come back and do foolishness. Oh, gosh. Mi seh to her, seh, "Munchie, wah mi sister do yuh, why yuh do this to her?" Mi sister seh, no. When the girl bring the bag in, the girl, mi sister seh when she in pon the veranda, yuh know, the girl drive up in her car, yuh know. And after the girl drive up in her car, she seh to her daughter, seh, "Go fi the bag." And the daughter, mi likkle niece, go fi the bag. Mi sister seh when the bag come in, she a wonder seh, "Oh, the bag so heavy." But mi sister is not a girl weh clever like that. She nuh 100. Ask anybody. Oh, God. Mi sister, the girl where she deh her apartment, the girl seh, "Then Lasco can heavy so." So mi seh, "Then if somebody, yuh know, seh all of dem seh dem, Oh, never pull dem." A crazy glue dem, crazy glue up the bag. Crazy glue dem, crazy glue up the bag. Right? Nine Lasco, one bread, one bulla, one bun. Weh yuh a send fi, but weh yuh a send, weh yuh a carry bread come a England for? Weh yuh a carry bun come here for? Weh yuh a carry Lasco come here? Hey, mi waan chop up mi sister, yuh know. Oh, God. Oh, God, don't cry, baby. Mi waan chop up mi sister, yuh know, 'cause mi sister too fool. Oh, God. She seh, Munchie seh she a go give mi the girl name, and she a go give mi the girl address, and she, from morning mi call her, yuh know, 'cause somebody send mi her number, mi call her, mi seh, "Wah mi sister do yuh?" Mi sister son meet inna accident a Jamaica, him nah walk, yuh know, mi sister go down fi go do the likkle bits dem, yuh know. Imagine yuh do this to mi sister. Yeah. See, mi sister send dem seh dem haffi get her her diabetic pill and her some of dem, 'cause she just a drop down, drop down. So mi sister can't manage this, yuh know, better mi, yuh know. I hope your sister squeal and talk out everything and tell police everything, yuh know. A better mi, yuh know, 'cause mi know seh mi coulda tough it out. Dat sister deh cyaan manage it. When my sister go Jamaica, mi go airport wid her, yuh know. And mi carry mi sister go airport, yuh know. Mi have sister, when mi a go wid mi sister airport, mi stand up till she check go right through, ask anybody. Mi stop from work fi go my sister airport till she check through. 'Cause mi seh, I have to check through. Mi watch her till she go right through, 'cause now mi know seh mi sister nuh waan firm somebody. But dem tek her fi granted and do dis to her. Mi a tell yuh, mi a tell yuh dis too, mi sister just, she just she dat. Can you explain why we found blood on the floor? People wicked, eh, man. A true, people wicked. Mi sorry fi hear dat, babes. So you claim you were unharmed. Her phone gone down. Listen the voice note, yuh know. Mi voice note mi sister before she come in and mi seh, "Mixie, don't carry nothing fi nobody. Don't tek nothing." She seh, one girl get one case and a di loan, and mi seh, "Lef it a yuh foot and when she phone her and tell her when yuh reach, seh she fi go back fi it." Right? Mi voice note her, 'cause mi likkle niece tell mi seh, 'cause dem hold on pon mi likkle niece too. 'Cause dem seh, and mi likkle niece seh di police dem go through di voice note weh mi, 'cause mi constantly a check up on mi sister. Mi constantly a check up on her. Oh God, nuh cry, mommy. Yuh cry, yuh tears nah go in vain. God know it nah go in vain. It nah go in vain. After she fight so much to keep her, get her stay. Listen, a outta airport dem carry mi sister fi send her home. And mi fight till mi sister get her 2.5 year. Yuh think my sister did a go jeopardize her 2.5 year fi drugs? Jesus Christ, no. And a 2.5 year she get? Yeah. And now the, Jesus God Almighty. Oh, God. Oh, God. Oh, God. A better did mi, mi a tell yuh. 'Cause mi know better did mi. Sugar, she a break down, so mi a hang her up. Yes, mi baby, all right. Sorry about that, yeah? Bye. Sorry, bye-bye, baby. Colleen, mi not even know if I hang up this, you know. Yeah. People, mi seh, mek mi tell unu something. Jesus peace. A di Lord God. See family contact deh. No, star. Di wickedness cyaan done. Wickedness cyaan done.